Bore da gyfeillion, Lawrence ydw i. Ioreg bore doimnog, Lawrence fwriog. Mosid fwriog o gys far o nefe lachos yn Ardennes, Belgiumbon. Rwan dwi o'n y pentre neu y dref bach yn Ardennes yn Gwlad Belg yn enw lachos yn Ardennes. Wel, dwi'n dod yma i gweld y Gwyl 17fed ganrif a dyma heddiw. Ti'n clywed am y cerddoriaeth? Ie. Yeah. Bendigedig yndi. Yep. Dawn ni'n dod ymlaen. Wel, dwi erioed wedi bod yna i gweld rhywbeth 17fed ganrif achos bob tro dwi wedi dod yna ag oedd Gwyl canol oesoedd. A rwan, mae hwn yn 2 ganrif ar ôl y 15fed ganrif. Ie, ti'n gweld y ffroc hir. Da ni'n bod yn mor agos rwan ac erioed. Dyna ni. Dyna ni. Dyna ni. Sy'n. Mod jag råkat. Igen. Jo, läggen och sipna på. Poussez un jour.